Babayi niyo nga dumaop sa akon an kabataan. Ayaw niyo pagtiti sira, kay sugad sa ira la an makakaangkon san ginhadian san Dios. Higamti niyo, an bisan sin-o nga diri nakarawat san ginhadian san Dios sugad sin gutiay nga bata, diri gud makakasulod ngadto. Ngan na, aton pagpasalamat sa aton mahal nga patrono, Señor Santo Niño. Viva Señor Santo Niño! Sa ngatanan nga grasya nga ginhura sa aton sa naglabay nga tuig, ngan yana liwat nga aton pagtikang sa bag-o nga tuig. Salamat, Señor Santo Niño. Sa aton liwat, aton Señor Obispo, Bishop Sabino Barquez, salamat po siya sa ini nga amon kapatronan sa Father Jeffrey Singson, PSTC. Damo nga salamat, Padre. Ug liwat, an aton hermana mayor yana nga tuig, Ma'am Francisca Barantino Cabiña, kaupod niya bug-os nga pamilya, damo nga salamat, ma'am. Patron. Okay nga patron. So, layon kita pagkatugdaw, yana aton kantahon an song. Ay, anay, nangalimot ako. Kalimot, anay. Dali na. Exercise na, exercise. Huwag to turn over ngayon kita. Bendisyonan kamo san Makagagahom nga Dios, Amay, Anak, ug Espiritu Santo. Mga kabugtoan, human na an santos nga misa, baluna niyo ngan updi an gugma ngan pagtuo kan Cristo. Salamat sa Dios. Viva Señor Santo Niño! Viva Señor Santo Niño! Viva Fiesta Señor! Viva Fiesta Señor! Viva Pete Señor! Viva Pete Señor! Viva Pete Señor! Viva Pete Señor! Palakpakan naton si Señor Santo Niño. Dito ang pila, dito ang pila.